Bantwana bekhaya mandizibulisele kuni ngale mini yenzolo ndithi ndisawuphethe laa mxholo umntana sekhaya bethuna othi soul over flesh alignment. I am going to go to part 3, part 4, part 5, part 6 yale message. But for now, let me just put a clear picture of which timeline are you going to. What are the what to do and what not to do mntana sekhaya, especially wena uthi uxhiphithekile wahlupheka iminyaka ungade ufikelele apho ufuneka kufikelele khona, kodwa ngoku i-lessons uzifundile, i-10 yakho nawe ke kuqhwatyele wena izandla, nangona ke iza kunqabela loo nto because abantu abasaqhelanga ukuqhwabela wena izandla. Bethunana ndithunya umyalezo uthi you are in your timeline that justice for everything you've been through is going to be served. Justice alignment for you mntana sekhaya. You uyawabambelela ethembeni lokuthi nakum ngenye imini kwaze kukhanye, nakum inquleqho izinto endizamayo zawuze zivuleke. Uzamile mntasekhaya uvuka. Let me make an example uba uzame njani. There is this movie called Acrimony kaTyler Perry and Taraji, right? Where uTaraji ushadene with this husband of hers ozama i-project yento kuthiwa eyibhedra. Ndisakhumbula la project yantoni, but this guy is struggling to get investors. Unyuke sehla, uyarejectwa, uyanqaphelwa, uyathini. Everyone is giving up on him except himself. Umfazi naye at the end ends up walking out on him because udiniwe kuba nguyoko wayesupport esithini lo muntu ubambelele kwinto eyi-1 kule vision, akafuna usuka kule vision yakhe. Kanti nyani the vision is gonna be the one that's gonna bring him the greatest blow up ever. So ndikopha lo picture nawe ukuthi you are that kind of a person wokuthi you have hold on to the vision, even ngokubuhlekwa usithini, you have hold on to inkolo zakho, you have hold on to izinto oyazi ukuthi zeza abantu bathi ayisuka uyawuhlupheka wedwa ba ukwenza kanje. You refused to ukwenza shortcut, you refused to ubribe, you refused for ba mawuvele wenze izinto ezenzisa shortcut emhlabeni. Now you are in an alignment era where justice will be served bethunani. Mandithi kuwe ke kule era mninzi umuntu obeyazi lento yenzayo into ba mhlawumbi nyani ingaphumelela. Bazawuthini ke ngoba abantu abazukwazi ukuqhwabela izandla. You must not be offended bethunani. Ungabikho offended, hlekela ecaleni uncume, uhleke wedwa uzitsebe, uhlebe uwedwa ba ugciba uphume apho. Ungathi gabhe entobeni, abantu bazabe bexakene nekhama zabo. Sikwi soul versus flesh alignment era. Mninzi umuntu ozafuneka ebhatalele amatyala bakhe. Izinto ziyagqwetheka ngoku, ababe phansi baya phezulu, ababe phezulu baya phansi. Ayijiki, uzobona umbhodamo for the next 30 years. There's a lot that's going to happen. Noba bangafika bona Mr. Trumpet abaya bangevayo baphakola lizwe bafike bazama ukusiphazamisa benze izinto ezithile kule inyanga, bafuna usiqhatha bathi kufikela ixesha lokuthini lase kulancwadi bayibhalayo. Mntana sekhaya, wena for the next 30 years you are guaranteed to be here and you are going to thrive. It's your justice time. Mandinishiya bantwana basekhaya ndithi love and light, everything is working out for me. Apho ninyathela khona ukhokhela ukhanya, apho uhlala khona ukhokhela ukhanya. Peace out family.